Du, was sagt dann? Sein oder nicht sein? Da unten war Sniper. Mine, geh schön. Battery. Arms ready. Roger. Fire! Ready northbound. On movement. Yes. Artillery position. Sir, yes, sir. Dieser Sniper-Depp. Orders? Ausgebombt. I'm on it. Where do you want us? Returning to base. We're on it. Schau mal da um. Ready for action. Artillery. Armor here. Und wir sollten mal speichern, oder? Zur Abwechslung. Am meisten geht da noch hinten los, wenn ich nicht gespeichert. Roger, lads. Alter, wie schießt denn du? Da drüben oder wie? Righto. On a wing and a prayer. Saddle up. Artillery here. On my way. Die Herrschaften unten, ne? Weil ich mich da muss. Ready for battle. Man, I'll have it. We won't fail. Ja, Fliegeralarm, wer gibt denn? Roger that. Waiting for orders. Freeze! Freeze! Oh, warte mal. Warte, ich Flieger. Hopp, hopp. Ja, gut. Righto. Ready for action. Weil das die Tigerlein. Righto. Der kann ein Problem werden. Waiting for orders. Komm, wo ist denn der Gegner unten? Jetzt aber. Jawohl. Let's get 'em all. Roger that. Yes. Ready to advance. We're on it. Ich würd mal sagen, meine Verluste sind hoch. Launcher reporting. Launcher reporting. Sir, yes, sir. Warte mal. Die Artillerie, die wird. Affirmative. Armor here. Yes. Oh, Kumpel, das sind Minen. Start davon ganz gut seine Runden. Ready for action. We're on it. Truck ready. On our way. Pass auf, Mann, da gibt's wieder mal einen Fliegeralarm. Going home. Wie schaut das aus? Ja, wir sind nicht los. What are the orders? Ein Spähtrupp, haben wir sowas? Yes? Sir. Bum, utritten. Truck ready. On my way back. Yes. Right away. Ujjan arzh, nik me dou de wir. What is this? Driver reporting. Ja, gut. Kjemmer, what is this? On our way. Die bum do rüm, ha? Sir. Battery. Yes, Commander. In position. Merkt das. Ich merk das nicht. Ready. I can do that. Ich dät mal sagen, wir gehen do afisausen. Oder wir springen rein. Wie die Fallschirmjäger. Permission for takeoff. Schick's mir rein. Und do rüm lauert immer noch der Königstiger. Der Lump. Check that. Mein Jagdbomber, der letzte. Schießt er die Ohren, oder? I'm at the drop zone. Bringt der Depp mich fertig. Der Königstiger, do sitzt er. Launcher reporting. On my way. Im Gebüsch drin. Ready for action. On my way. Ready for action. Affirmative. Ja, das is gut. Orders? Bumm, erhöhen. Bei der Firma ausgemerzt. Orders? Yes, sir. Ready. I'm at the drop zone. We're on it. Going home. Orders? Komm schon raus. Sir. Jawohl, kriegen wir nur Ladung. Yes, sir. Acknowledge. Orders? Okay. Wo is der hinten? Eigentlich nicht, oder? Ja, okay. Affirmative. Wobei, jetzt mal oben. Ja gut, immer gleich. Ja, jetzt mit dem Weg durch. Let's get in the war. I'm on it. Battery. Sir, yes, sir. Yes, Commander. Orders? Ready. So, da haben wir die nördliche Stellung besetzt. Ist das wohl? En øjeblik. Jeg Königstiger, det er fut. Det løber godt. De nötige Stellung. De Truppen, ja. Roger. Pass op, du bist speichern. What are the orders? Absolutely. Lauf du. Launcher reporting. Artillery here. Orders? Yes, Commander. In position. Pass op, de Bucht, du. De reißt je op. Armor here. Ein Panzer, der brüddelt. Der ist wieder über Minen. Ready. Yes, sir. Dieser Depp. We got you. Ich hab das voll wieder nicht gesehen. Aber die zentrale Stellung haben wir. So, da fällt mir gerade noch die Nummer, gell? Da ist nimmer. Ready. Acknowledged. Let's get in the war. Your orders? Careful, careful. Driver reporting. Truck here. Pass op, die Foto. Drei durch rum. Yes, sir. Ready for war. Roger. I can do that. Da kommt er schon raus. Renn die Mine weg. Ich wollte wieder so die Bälle fort. Ready. Yes, sir. Artillery position. Yes, Commander. Won't fail. What are the orders? For victory! Your orders? Affirmative. Where do you want us? Roger that. Here. Pumpe festhalten. Bringe meine Raketenwerfer in Stellung. Infantry. Roger. Artillery. Sir. Ready for battle. Ready for action. Battery, at the go. Your orders? Truck ready. Roger that. Orders? Careful. Here. I'm on it. Affirmative. Yes. Eine Reparatur gefällig? Schon, geht schon mal. Gotcha. Roger. Roger. Orders? Let's get going. Where do you want us? Jetzt hätte ich noch einen Bomber, wieso nur dazu? Into the wild blue yonder. Schick mal eine. Irgendwas triffst du. Affirmative. Battery. Komm, endlich. Oh, da. Where do you want us? Yes, sir. Tallat de bukbin orrar. Ready for war. Oren minut, nrin. Tallat de bukbin orrar. Hot ngurra, wir. Ja, gut. Hot ngurra.